Hasýpe aju jey, Kuruguaty ne rendápe, ko áño pyahu og̃uahẽre arúna de maitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahendukávo pe kýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, ohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ã, mbatay ári ohasáva, mba'yrukuéra oveve. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, Oguerúva ka'aty ahecha va'ekue yma, Ome'ẽ va'ekue Tupã, marã piko pe hapy, Pe ja'ỹme opy mitãkuérape g̃uarã. Ome'ẽ va'ekue Tupã marã piko pe hapy, he'i oje. Ojepy'apy pe ko tapicha la ñande ka'a opa rehe, ajépa. Maitei rory enterove che ñane renduhárakuérape. Ore roĩva péva pe tembiapópe, ore ore akãrakuve hetágui la ka'áre. Ha angeténte aporandu hína tapichakuérape ha heta oĩva o oikepa hikuái sójape. Soja, soja, soja. La ñande ka'a piko jahejáta tesaráipe ndikatúi. Jaguerekova'erã la ñande ka'aty. Ko'ág̃a jakai'u ñaína he'i chéve Abel ja che ja'akosideáma he'i. Upéva ka'águi ai ojejapo. Ha la ndaiproivéiramo la ka'a piko mba'égui la jakosideáta. Péa la ñañe Ñañeporandumi-arã ñandejupe, mba'épa la oikóta hína la péa ndaiporivéiramo. Ha sa'i sa'i oĩ la pe ñañomongetavéta, ñahendúna purahéi aja ñamoñepyrũ eju jeýna Blanquita, ñande jajerure Blanquita-pe tou jey. Upéva la jajapo va'erã, tou jey ñane rendápe ha ñahendumi chupe. Eju jeýna Blanquita oĩ peteĩ Purahéi ojejapo va'ekue voi Blanquita. Ha ja'éta chupe tou jey. Triunfadores del Paraguay manteniendo una equilibrada regularidad en el canto de la patria. En este material discográfico están exponiendo las canciones que marcaron época y trayectoria de los grandes cantores paraguayos. Son verdaderos caballeros del arte nativo. Y quiera Dios que siga dando tantas bendiciones para seguir cantando al Paraguay, a su gente, a sus mujeres, al trabajador, al hombre del campo y de la ciudad. Los triunfadores del Paraguay están impregnados con estrella de oro en el corazón de la patria y lo seguirán haciendo, porque sus éxitos marcan el rumbo de la cultura nacional. Un éxito inolvidable y de todos los tiempos de Sergio Azcona y los triunfadores del Paraguay, Eju jeýna Blanquita. Che mbaraka ne renói eju jeýna Blanquita, nde káusa ñehundíta ma'erã che motyre'ỹ. Reho va'ekue mombyry, ere va'ekue eju jeýta, ha chépa siempre Blanquita aikóta nderehe'ỹ. Guerami nindovéi primero vakuemíme ha chépe che rupamie ndakemo'ãi añandu. Che képe ningo reju reñembo'y pe okẽme apa jeýnte chéve Blanquita reaporandu. Oiméva nde pypore remombe'ývo tytýpe, jaikómi hague torýpe jarregata arete. Ko'ág̃a ipirupaite oiko kuarahy mbytépe, ma'erã reporẽnguépe ãicha rembopadece. Og̃uahẽrepa el tiempo reju jeývo che ypýpe, aha mboyve yvyguýpe hi'ã jey rohecha. Ñande oñomba'erã ja'eva'ekue Tupãsýme, eju jeýna che ypýpe Blanquita nde che irũrã. Asy chupe eju jeýna Blanquita, ndéngo ha'e la che irũrã he'i. Charigakóna, los triunfadores. Ko'ã ko ñande purahéi ñane mba'eteetéva, ñane angirũnguéra ojapo va'ekue ha ha'ekuéra voi jatypúpe ohenduka. Ha mba'épe nde mitãrusu nehendusevéi? Ha mba'épe nde karai nehendukavéi la ne familiakuérape? Mba'épe nde ndaipóringo oguereko'ỹva ko'ág̃a ikóchepe, oguereko ijekípo ha no pe pararã. Upéva ajapóta peteĩ reclamo, pe mba'epu oñemoĩva hatã parlante pe kóche, camioneta-pe. Upéva jajeruréta, ajapóta ko'ẽramo mismo ajapóta peteĩ nota pe fiscal ha la mamo oimehápe oñecontrola va'erã, upéva prohibido por ley reikóre mba'epu hatãiterei pe cállere. Ha comisario-kuéra peactuána de pendeháicha. Ma'ẽko la autoridad peẽ la ndapeactuamo'ãi, peactua hetaiterei la oagradecétava peẽme, oĩ hasýva, oĩ mitã, oĩ karai ndikatúiva oke ha la tapichakuéra mitãrusu katu ka'úre oñepyrũ ombopu hikuái hatã. Upéva ndaha'éi, oĩ reglamentado, oĩ léipe prohibido upéva. Ndoikuaaséi mba'eve lo mitã. Ndoikuaaséi mba'eve porque la autoridad-kuéra ndoactuái. Fiscal, ni comisaría, ni juez, ma'eve ndoactuái. Umívango ñamounlado va'erã. Amo imandu'áina amo Kapi'ivarýpe peteĩ intendente ojupi va'ekue oipe'akapaite voi pe moto, moto hyapu mbarete oipe'aka ha omoĩ tractor renonderã ombochipepa. Péa omongu'ipa voi, oikuaa hag̃ua otro día hikuái. Ha péicha oactua'arã. Cada intendente péicha péa rejapo'arã. Eactua pe kómo la funcionario, jarra ndaipóri he'ẽ ndéve mba'eve. Oagradecéta hikuái peẽme. Ndaipóri mba'e, mba'e, mba'e piko péicha la jaikóta. Ñandéve oñeñeha'ã jaiko jekupytýpe, con tranquilidad, ani ñamolesta mavavépe, ni hasývape, ni mitãme, ni avavépe. Ha péva peteĩ queja oĩva hína ápe ñande jave. Ha ñande ñahendu va'erã polka y chamame, porque ñane programa. Jasaluda avei kuñakaraikuéra oĩva Pe mercado hetaite la hi'upy ogueru hikuái. Felicitaciones a todas las a todas las productoras, a todos los productores. Ogueru hikuái ryguasu ka'ẽ, ogueru hikuái por bolsa. Kure ro'o iporãmba jepéva, mandi'o, manduvi, ha'ekuéra la oproducía guive. Oĩ ñane renóiva. Buen día. Buen día mbo'ehára Malapote ha'e ajapysaka ne hembiapo reina pe che tapỹi kuahy'ãme barrio industrial populoso Alfonso Quiñones nde saluda ni. Aikuaapáma Luis, mba'e ojehu nde ndehói aguĩ la ñande atyhápe ra'e. Ha aiko ñande tuja ko ja ñane problema mimíma katu ha mba'e pyha añamarea mimi ha ko ja ko aréma ajekokuaa pentema ko che aiko ahí pero siempre ko jaha hese hína. Jaha hese. Aguyje, aguyje nde Luis, amigo. Che ha'e voi hína, pe ndoúi porque ndoúi ha'énte voi. No pa ndoúivo. Péva ko py'ỹhápe ndoĩ he'íva ku Ricardo Gómez amyrỹi la pecha'ỹ térã la pécha tão he'i. Ha siempre upéva la iñe'ẽ la yma ko la 5000 mbo'ehápe 1983, 84 ko la 5000 guarani tuichaiti va'ekue. Heta, heta Ha voi. oiko peteĩ ñoñoañuãmba guasu, peteĩ abrasapa guasu la Uniónhápe ha don Ricardo, don Ricardo Gómez, chamigo Ricardo Gómez. He'i chupe peteĩ extranjero, ha che aipota don Ricardo la reho, che aipota reho, la che amba'apohápe ja'úta la ovecha, ja'úta la kure, ja'úta la ryguasu, ñambohoha la pende arevéo katu ñambohovayva toĩ ha tĩjoa ya iúta la trato. No, ñe'ẽ, la ñe'ẽve ja tuicha La jey. ñe'ẽme dijo mante, peko pu'ã Ricardo oho kuaa hag̃ua osegi chupe oipo'u chupe tĩ 5000. Ha eso chamigo ndapéicha ko ñande ko ya la péicha ona tapeicha'ỹnte he'i. Ha péicha pago. De, Ay, ko tuicha la 5000 pytã. Pero oikuaa mba'éva. Pe, pe tapicha ojerure ndéve, ngo capaz la ereko oipytyvõmi chupe. Pero oĩ heta ojerure ha noñeme'ẽi chupe ha upéi ojopy hese mbykyse ha oipe'a chugui mba'etépe. Ha umía, umía la ivaíva hína Luis. Ah, llevan. Oĩ heta ko'ág̃a upéva, upe umi tapicha ojopýva hapicha de cualquier garrote, machete ha oipe'a chugui la iplatami. Ha lo que pasa, lo que pasa como es la General Electronic chaguángo oiméa ndajahupyty umía ko tapicha omoĩakue orden, omoĩakue trabajo ha okorregíakue lo mitãme pe mitãrusu por ejemplo ne mandu'a hína ha la mitãrusu yma la edad de cuartel ha ndohói a la cuartel pero ndaikatúi voi akue ha'e osẽ ni almacén oho. Ha upeichaite, upeichaite oho. Upeicha akue la General Electronic mandato-pe. Ha ndaikatúi akue oho move, ndaikatúi oho akue ndaijái no ndohi'urái voi ni hapicha apytépe la mitãrusu cuartel okue'ỹma oje'e voi ne sandia yvyguy he'i ndaijái voi move akue. Entonces ngo lo mitã oho ikaria'ýpe cuartel-pe ha entonces upe edad de patoterismo ja ohasáma chugui. Mitã juru perõ voígo, mitã juru perõ. Exactamente. Ha ko'ág̃a umía, umía Luis, umía la omoñembo'ýva pe moto ha omoĩ hese pe hyapu mbaretéva. Ha upévango apete ñane vecino niko Kapi'ivarygua peteĩ intendente oipe'akapaite upéva, ndaipóri okororõ vaieterei oipe'a chugui la ijekápe ha ogueraha ombohasa hi'ári tractor. Ha umía oiko va'erã la ápe, oiko va'erã porque heta oĩ la omoñembo'ýva la imoto ho'áro ha omanoitérõ mbojajatýtante, pero nomanoitéi alguno ha oiko la quebranto, plata jerure porque oñeaccidenta porque péva que amóva. Ha umíva mba'e upéi imagina ápe ojeru chéve ko peteĩ cocido che ápe. Eikuaa mba'éicha rupíva péva jareko porque jareko ka'a. Ka'a porã che angirũ upéva entonces ha oĩ oñemitỹva ha upéva upéicha Luis, che amigo. Ovalé mbo'ehára che amigo la retornomi ko ñe'ẽndu mante ha. Sí señor, angetéko oñe'ẽ chendie su oficial Mancuello ohendukase ohenduse hína peteĩ Misiones che guataha he'i ha'e. Ohendu ág̃a katu ko. Ohendu ág̃a katu ko. Ha ko'ág̃a ñahendukáta Luis raẽ retorno peteĩ chamame. Péa. Ha jaha pues. Ya, ejoka templado che compañero. Gracias Luis. Ha péicha, ñane rembiapo jajapo ñaime. Este canto. los sentidos que naciera por ti. Te ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar cual nadie tal vez. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Quiero que con mis trovas me sepas comprender que aunque lejos fui, latente viví de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe de saber, mujer, que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Clásico de los clásicos, ko'ág̃a chamame, chamame ypykue ha la iporã ni ndohasái voi de moda, upéva ndopytái tesaráipe. Moda he'íko lo mitãpe ojeguerekóva mborayhúpe ajépa, upéva la oguereko. Ñande ao, por ejemplo, ñande ndajambohasái de moda porque péva jahayhu pe ñande ao, pe ñande ñemonde. Ñane rembi'u ndohasái de moda pe vori vori, pe pe tatapỹi'ái jahesy, so'o, umía ñande ñane mba'e teete. Pe terere ndohasamo'ãi de moda. Araka'éiko la ohasáta, opa ha'óra ka'a mante. Ha upéva pono opa ñañeha'ãrã jaguereko la ñande ka'atymi. Ha ñande jareko ko tetã Paraguáipe, jareko heta responsabilidad ñande ári oĩna la situación. Ñande ápe péa ko zona-gua, Alto Paraná, Itapúa, Canindeyú, pe Pedro Juan Caballero, upérupi Concepción, San Pedro, ñande ári, ñande aripaite oĩhína la responsabilidad pe ka'a jaguerekóvo ha jajapo lo mitãkuérape g̃uarã. Chákope, Cháko Paraguáyope ndaipóri ni peteĩ ka'a planta ha umíva otererese, oterere voi katu la oguereko jave la ka'a. Ha avei departamento central, departamento central upéva ndaipóri mba'éiko otro departamento Paraguari umíva visa'i la ka'a oĩ, porque ndaha'éi la henda. Villarrica-pe oĩ avei. Ha entonces péa ndohasái de moda, ndohasamo'ãi de moda la ñande ka'ay'u, ñande cocido ha ñande terere. Ha ñakumpli jahávo la ñande compromiso lo mitãndi ñanerenóiva 0971 847 780 pe upépe oĩ pehendukase pehendukasérõ peteĩ purahéi ha pehendusérõ peẽ voi peteĩ purahéi noñehenduvéiva porque purahéi ñande mba'e teetéva noñehenduvéi lata pararã ha hyapu mba'e hyapu hatã umíva umíva ndaha'éi ñane ñahendútava ñande apysa joka. Ha upévare hína la reclamo generalizado de los de los habitantes de Kuruguaty. Péva peteĩ reclamo opa entero radio ha ha'ete ñarreclamámante arã ha ña porque ku kuréichango che jopy he'i ha péva ñande ñanemolesta. Ha entonces upearã oĩ la autoridad-kuéra omoĩ'arã omoĩ'arã en condiciones mba'éichapa ocumplínta'arã la reglamento aja. Misiones che guataha héra Abel peteĩ suboficial Macuelo ha'éngo ha'e Santa Roseño che yte Santa Rosa departamento de Misiones-pe ha'e hekove oñepyrũ raka'e. Upéi ou árupi ha opyta avei. Péva Kuruguatýko imba'e porã hína heta heta tapicha ou opyta ápe. Ñandu Misiones che guataha. Vy'apa'ũme ropurahéita Misiones ñúre che guataha Ha mbarakándi rombojoyvývo pe che rendúta che vallegua Villa Florida-gui jahasávo Playa Dañúre jajepoi San Miguel Pueblo jahupytývo ke ñag̃uahẽ japytúmi Itajurúgui jajekuaáma yvotytýicha hogamimi Las arboledas de la tercera cuartel iporãva QRI San Juan Bautista de las Misiones che purahéi pero moimorã Ciudad querida de mis amores, lugar de ensueño che vy'aha. San Juan Misiones pe ñag̃uahẽne ñambopyahu vove kunu Upe rirénte ág̃a jaháne Paso Naranja-pe jajahu Jahasamíne hacia Colonia ha upéi San Roque-pe avei Oiméva upépe che yvotykuéra hi'ãnte chéve amomaitei Upéi jaháne hacia Potrero Mbaracapúpe jajeroky Ha ysypópe ñaneko'ẽvo ñamyakãsãne umi peky. Jahasakuévo ág̃a jaháne ku Cuatro Boca ñamboyvoty. En el desvío Santa María upépe oiméva oikove che sy. Allá en la loma se ve de lejos iporãitéva naranja ty. Alonso Cuépente ojekuaáva Granja Tercera che yvotyty. Los pajarillos vuelan trinando en las orillas del Tatané. Kurusucito tan milagroso upépe ahámiva ñembo'e. Jahupytývo Loma San Pedro typychatýre jajepoi. Ha San Antonio-pe ñag̃uahẽvo ñamoaguetéma Itakuruvi. Oime ku arroyo ñanencantáva aquel paraje del Pacurí. Che rerahána pende ysyrýpe ku San Ignacio tahechami. Como recuerdo péina opytáma para la historia che purahéi. Adiós misiones de mis andanzas, adiós lugares che rapekue. Péva peteĩ purahéi misionero-kuérape g̃uarã. Heta misionero oĩ ha che Mancuello-pente la aikuaa. Máiko otro la misionero oĩ va'ekue Pirro Verón oho va'ekue San Miguelino. He'i ave respeten y respeten a sus padres, he'i, el burlarlo no es hazaña. Cuando él por su vejez su costumbre les extraña. Ha la ñande abuelo-kuéra icostumbre icostumbre especial voi, porque orengo otro, che abuelo ména. Entonces. ore roguereko otro, otro tiempo, la ore tiempo-pe guare ndaha'éi ko'ág̃a péva ko tiempo, ko'ág̃a ko tiempo ja iñambuetereíma che. Ya ohasáma la raya he'i lo mitã. Ha entonces ko'ã mitãrusu oñemboharái opuka la itúvare ha upéva naiporãi, isýre. Yma ndojehói va'ekue la bailehápe la kuña ndohói va'ekue ha'eño, oho va'erã isýndi, o sea peteĩ kuñakarai oho la tres cuatro kuñataĩ reheve de confianza. Upéicha va'ekue. Upéva. Procuren de no perder ni el tiempo ni la vergüenza. Como todo hombre que piensa, procedan siempre con juicio y sepan que ningún vicio acaba donde comienza. Ha ko'ág̃a lo mitãpe vicio meme yma ojehuga kue toky he'i ha ojehuga trompo umía reínte ojehuga, pe la mitãkuéra ohuga reínte. Ko'ág̃a oĩ pe moneda, pe traga moneda, upéva ija ipópe ha'ekuéra omonda isýpe plata ha oho ombohuga upépe. Ha upéva prohibido avei. Upéva prohibido otro, otro hendápe ojerrescata hína. Ojerrescata upéva no, por ley no, no tiene autorización. Ha oñepermitipa. Péango la, péango la ñande situ ko'ág̃a. Estamos, estamos criticando y estamos reclamando que esas cosas deben ser controladas. Peteĩ chamame ñahendukáta ñane angirũkuéra oikuaápe, misionero, pilarense, opa oikuaápe, oho akue tetã ambue Argentina-pe, umíva oikuaapaite la chamame mba'éichapa, mba'éichapa jaguerovy'a ha mba'éichapa jajeroky. Bañado Norte, upéicha héra peteĩ oikuaa lo mitãina, Bañado Norte. Abel Benítez oĩ la ñande tembiapópe ápe ha'e la omoĩha ñande omoĩha chupekuéra la purahéi. Entonces, Bañado Norte, ñahendútapa? Ag̃aitéma voi. Ha'e péa. Otro, otro grabación mante koi. Eh, eh, ñandéve chamame, umi chamame ombopu avei. Péa la, la, el, la, la música, chamame héra. Ha la imba'epu katu acordeón, bandoneón ha mbaraka. Ñahendumi, hermanos Barrios, pe omanombáma, ohopáma apyre'ỹme anga ñande rapichakuéra, ko'ã ha'e la chamamecero de ley he'i a lo mitã ñahendumi. Los hermanos Barrios son el conjunto romántico de chamamé. Péago jajapaite ñañuãhápe jajeroky nde. Jahendumi. Quiero mi bien que esta canción llegue a tu oído. Quizás recién comprenderás que no te olvido. Ven junto a mí que mucho tiempo ya he sufrido. Lejos de ti, solo penando yo he vivido. Ven pronto junto a mí, ven pronto junto a mí, dueño de mi ser. En Bañado Norte te. brazos me estrechabas. Ven pronto junto a mí, ven pronto junto a mí, dueño de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí junto los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Bañado Norte héra ha ñande jareko ñande ñande ñani aníke jaheja tesaráipe ñande purahéi apohare hérava Emiliano R. Fernández, Emiliano Fernández Rivarola akue ha'éta, pero ha'e omoĩ isy apellido raẽ, Emiliano R. Fernández, Rivarola Fernández. Despierta mi Angelina ha'e ohai akue katiáre. Ndaja, che ndahechajepéi añe'ẽ akue karai Vicente, Vicente Contreras ndi. Ha'e opuraheipyre Vicente Contreras músico va'ekue puraheihára. Oĩ va'ekue la hógape Centro de Salud rovaiete. Areko va'ekue la oportunidad agravávo chupe la conversación hendive ha arahaka va'ekue mba'éiko héra ñane angirũ este Carlos, Carlos, Carlos Rubén, Carlos Rubén Ojeda-pe. Ha ha'e omoĩ va'ekue Yvytupepóre Radio Nacional del Paraguay-pe yma guare ñañemongeta hína. Ha ha'e omombe'upa va'ekue chéve la mba'éichapa la Emiliano-ndi ha'e opurahéiti dos, tres años oiko. Ndaha'eiha péa ohai va'ekue ha'e. Péa ko purahéi. Despierta mi Angelina, para doña Angelina de Ramírez. Ñanemandu'a hese hína kuñakarai guápa, la iména voi katupyry ha ifamiliakuéra upeichapa. Porque he'i péa Los hermanos sean unidos, esa es la ley primera. Tengan unión verdadera en cualquier tiempo que sea, porque si entre ellos pelean, lo devoran lo de afuera. Ha péa la iporã ñamantene péa ko ko mensaje. Anína la entre hermano jaiko vaipa vyroreíre sapy'ánte che. Ha por el contrario, ivai ha iporãme ñaime arã jekupytýpe ha ñañopytyvõ. Ha upéva upéva pe mensaje niko oguereko hikuái iñakãme oĩ doña Angelina, toda la familia González Martínez ha avei la familia Ramírez jekupytýpe. Entonces, despiértame Angelina. Despierta mi angelina, fragancia de azucena, lucero ya osẽma, nderesháicha ojajái. Epu'ãna hechami ko yvága omimbipáva ha además ñanencantáva che jazmín del Paraguay. Despierta mi angelina, aquí en tu ventana, péina guyra campana, ne rokẽme ojeroky. Ha ijykére mainumby, clavelina ijurúpe, purahéi música púpe, nemombáy che Tupãsy. Despierta mi angelina, ya llega el Dios del día, epu'ãna vida mía, reikuaárõ mborayhu. Nde maitégui rohayhu, nderehe mante apensáva, opa che képe rohecháva, porque rohechaga'u. Despierta mi angelina, simpática, sedosa, naepu'ãna niña hermosa, ehendu ko che canción. Ndarekovéi diversión, como un triste prisionero, nderayhupápe ajeperdeo, ndererekóigui compasión. Despierta mi angelina, palomita mensajera, arahata konderera, michomi añongatu. Anohẽ hag̃ua hetũ, ndavy'áirõ sapy'ánte, adiós lucero brillante, siempre reina rohayhu. Péa ha'e ñane rembiapo sábado-kue jajapo a las 8 de la mañana guive las 10 peve Radio Popular rupive táva Kuruguatýpe. Ha ñañeha'ãmbaitéko. Ndaha'éi va'erã ko la ñande katupyryeterei ambue tapichakuéra omba'apóva Paraguaýpe, televisionhápe, ñane angirũ Carlos Rubén Ojeda. Péro oñeha'ãmbaite che angirũ, roñeha'ãmbaite rohendukávo ñane mba'epu, Paraguái mba'epu, polcas, ha Corrientes, ha Formosa, Chaco, Misiones mba'epu, chamame. Upéva rojapo polca y chamame. Ha romomarandu ha roñemongeta tapicha ore renóivandi, roñemongeta ka'a reñe ñemba'apópe. Ñande ka'a upéva ñane mba'e teete. Terere patrimonio de la humanidad ma oikóta hína pévagui ñande terere. Avei ko ára ko'ápe ñamomaiteíta doctora Cristina, Cristina Rat Ka'a Ka'a Pajarito Jára hína. Kuehe pyhare ojapo hikuái ha'ekuéra la ifiesta de recordación he'i Hotel Guaraníme ojapo hikuái. Ore rojapo avei ore aty kuri, ore rojapo ore aty avei kuri pe el 11, el 11 día del ayer upéva ka'a ñande ka'a ára. Ha rome'ẽta ore maitei umi oho va'ekuépe. Ndo nog̃uahẽi ore rendápe kuri la tapicha oúva oñe'ẽ ñandéve porque heta apajuãi oiko opa rupi rei. Pero jaha hese. Entonces un amigo arandu, karai arandu niko Carlos Rubén Ojeda ha'e ojapo programación tuichapa jepéva Telefuturo-pe ha ambue canal-pe. Aguyje ndéve ha péva peteĩ tehasa porãite ko árape. Péicha ñaime ñamombe'umi avei ñande rapichakuérape, ñande rukuéra, ha'éko ñande rúma voi avei, porque ijedáma voi. Péro ñañeha'ã ñande avei jajapo ñahendukávo ñane retãguakuérape. Pueblito de Santa Elena, péva ningo avei peteĩ tapicha akã kotýgui osẽ pyre. Mba'éicha he'i Carlos, ndaha'éi Carlos. Carlos pegua. Carlos Torales Martínez ha'e la isy héra doña Visi, doña Visitación Martínez. Ha o eh oñehendúina ha iporã upéva oĩramo ñanerendúva ha péango la jaipota, upéva la ñane compromiso hína Abel, ohendu va'erã hikuái Ha hi'ãrã niko la ohayhu. Ohayhúrõnte ohendu, la ndohayhúi nohendumo'ãi voi. Entonces, ñahendúmina, Pueblito de Santa Elena, para la familia González Martínez. Desde lejos te canto, pueblito de Santa Elena. Siento inmensa pena, ajeságui mombyry. Ndéipype oime che sy y mis padres tan queridos. Al Supremo yo le pido ha'ete tajey. Pueblito cordillerano, soy tu hijo adoptivo. Aunque tan lejos yo vivo, ko'ẽre rohayhuve. Ajuhúgui ndéipype, consuelo a mi quebranto. Por eso a ti te canto, che symi reñói hague. Tengo sangre paraguaya. yo soy argentino. Por suerte el destino, Santa Elena Techereraja, visitando a mi mamá, me quedé enloquecido. Lamento no haber nacido en esa bella ciudad. Admiro mucho tus campos, tu bosque y tus arroyos. Entre todo el más famoso Itaari Osuru. Jeneacuaba Momburuwi, por sus aguas tan benditas. Atracción de los turistas, el famoso Uaú. Ciudades tan hermosa, a Santa Elena rodea. Chuina hiawi bambo kayati del Uaú. Omimi pamomburuwi, San José de los Arroyos. Itacurubí precioso también Caraguatay. Itapapora está llena de mujeres tan bonitas. Entre ellas mi madrecita, Upe Barrio Mboyegua. Hoy Potanga, Utupá, oñe cumplí este sueño. En tu divino suelo para siempre taputá. Pueblito de Santa Elena, péva niko Carlos Torales Martínez rembiapokue. Ha ojapo ha'e péva peteĩ gratitud, peteĩ agradecimiento ojapóva la isy doña Visitación Martínez-pe ha itúvape, don, mba'éicha héra don Marcelo, don Marcelo Torales va'ekue. Entonces ojapo chupe peteĩ homenaje ha ojapo peteĩ purahéi ha ojapo chugui ko purahéi ha oñehenduse, oñehendu voi katu, porque iporã iporã la he'íva ha entonces la gratitud de un hijo, upépe la javalora va'erã péva en agradecimiento la isýre, la ha'e nga'u ouse voi opyta upépe Santa Elena. Entonces saludando a todos los amigos de Santa Elena. Ha dice, debe trabajar el hombre para ganarse su pan. Una triste situación, porque es preciso adquirir, he'i. Ñaikotevẽngo la jajoguárã. Jajoguárãngo la ñaikotevẽ daje. No se pongan a sufrir una triste situación. Sangra mucho el corazón del que tiene que pedir. Hasy la jepémo ne, ne, ne héntepe ngo hasy la jajerure. Upéva ndaikatúramo ndajajeruremo'ãi voi ave. Porque upéva upearã remba'apo va'erã. Ha lo mitã nomba'aposevéima ko'ág̃a. Ojeruresénte. Y he'i, debe trabajar el hombre para ganarse su pan. Si remba'apóma térã la regana hag̃ua. Neremba'apói ko máva la opagáta ndéve. La miseria en su afán de perseguir de mil modos. La miseria ningo opáio lado nde persegui. Osoro nde sapatu, osoro ne kasõ, ne kamisa. Ha amo ipahápe ñande vare'átama ave. Ha oikóta nderehe pe ne mba'apóigui. Ha eju reñasãingo ne hentekuéra, porque nde sy ha nde ru ningo nemongaru, nemokambu dos, tres años, upéi katu ñande tuichamiéma ngo jaikatúma jajapo alguna cosita ñande, ha upéi nde tuichave voi katu con más razón. Ha golpea puerta de todo, entero, entero ñaagã rógape og̃uahẽ la miseria. La miseria oĩrõ hína nde rógape quiere decir que nde peteĩ haragán. Y golpea en puertas de todo, entero rógape og̃uahẽna, ojepopete ha oikese, ha oikéta voi katu, oike la ne haragáramo, entra en la del haragán. Muchas cosas pierde el hombre que a veces la vuelve a hallar. Heta mba'e ñande la ñahundiéne. Ha alguna cosa ko jatopa jey. Que a veces la vuelve a hallar, he'i. Pero si la vergüenza pierde, jamás la vuelve a encontrar, he'i. Pe no, notĩvéima oje'e oĩvo, péva ja notĩvéima, he'i. No, notĩvéima. Ñahendu ko'ẽ reíre jahecha televisión-pe, ñahendu radio-pe, tapicha oho va'ekue ka'irãime. Peteĩ mba'e vaíre, ojapo hembiapo vai ha oho ka'irãime. Ha upéi osẽ jey. Ojapo jeýko ha oho jey la ka'irãime. Ha upéi ojapo, osẽ jey ha ojapo jey. Jamás ha'e ja ndotopavéima la vergüenza, notĩvéima. Entonces upéva pe situación-pe ko heta oĩva, heta oĩva. Ha ñeha'ãrã ñande hasýko hína la he'íva ku Luis Alfonso hína la ñamboguata porã hag̃ua, la oguata vaíva, porque péva oĩ otro he'íva la yvyra ikarẽva ja noñanderesavéima he'i. Upéva la oikóva. Ha heta peteĩ mba'e oĩ la ja'e arã pe ñande ñambopúva purahéi avei, ña mba'e la ñahendúta mi sueño dorado he'i. Mi sueño dorado oĩ la cautiva, mba'épa la rereko va'erã che angirũ, umi umi purahéi oñehendu oñehenduse voi ae. Polka, mba'épa rereko emombe'u chéve. Mi sueño dorado, Pablo Barrio rembiapokue che ojapo, Pablo yma va'ekue peteĩ Amombe'u jeýta peẽme, che mitãrusu pyahúpe rokontrata va'ekue la barrio Jambái, los este mba'éicha héra la iconjuntokuéra, mba'éicha héra la conjunto que llamáis los alfonsinos, Cerrito Pueblo, mbyte Ñe'ẽmbukúpe rogueraha chupekuéra oactuánte, upéro guare ipyahuete ko'ã ko'ã purahéi. Mi sueño dorado. Ha'e. Ha, embopu katu ñande. Flor de mi sueño adorado, en verde selva nacida, mi verso de despedida ehendútava ipaha, dolor profundo araha al tiempo de mi partida, imposible mi querida mbyasýrõ rejataha, el destino maldito y cruel en su ára che rupi. Ha mombyry ndehegui ohóre che mboguejy, Ndaikatúntevi che ñoty jahechavéva hag̃uáme. Ha upévare ipaháma quiero verte che Tupãsy. Cuando en la oscura noche hendúrõ nde rovetãme, Otroitéma mbarakasãme omoñe'ẽ nde rekovemi. Ha upérõ kena remi che aiko niko ambuéicha. Ha che jepiguaichaitéicha ndéve g̃uarãnte voi. Adiós mi flor repytáva en otro brazo gozando. Ha che nataha llorando aiko. Adiós monte mi querida, me voy llorando por ti. Péa oheja va'ekue apu apu jerépe, upéiko ojagarra hikuái tape tape ndaha'éi ndaha'éi el mismo tape oho oho hikuái otro tapére. Pablo Barrio oforma jey la ijaty ijatepu ha Pablo Kemillapái upéicha ahí ahechákuri kuehénte oho ome'ẽ chupe ijaguyje tapichakuéra Kemillambáipe. Kemillambáipe avei iporã ñamomarandu ha jajerure Tupã isýpe to pya'e to torrekupera pe tesãi nahesãivéi hína ha'e entonces pe jajeruréva Tupã isýpe ñande retakuére maymáva ohayhúva mba'epu ha este Hetaiteípe niko ha'e ombovy'a ha hetápe opurahéi. Che ha che mbaraka, embopumíne ndéve mba'éichapa la purahéi ha'e ojapo va'ekue voi ha ohendukáta ñande Che ha che mbaraka. Che Millambái los Alfonsinos hetápe che mandu'a Padéipe ou va'ekue ou ruguare. Che añemongeta endie mba'épe ojambái la arpa nde ru Alfonso González va'ekue la ijarpista. Ha ndogueruvéi, ogueru peteĩ mbaraka opuntea árpaicha la mbaraka. Ha oporandu chupe ha he'i, La ndikatuvéingo la mombyry roho porque imalatraza la árpango imalatraza che, pero áipi g̃uarã. Upéva ñanemba'eteete, árpa paraguaya he'i voi. Ha upéva la ore kóva péicha he'i, pero rosalváko la situación, he'i, ha cierto, ñahendúvi, che ha che mbaraka. Che ha che mbaraka roikóva ropurahéi hetáma ndorokevéi roheka ore yvy. Hasýpe péina topa peteĩ che gutalaya ndohasávai ni una raya peteĩ blanca porã. Upe pyhare guive ahecha ichupe che képe he'írõ che apysaitépe ne mba'erãnte ko che. Apa pyharevete ajesa kyty kyty che korasõ che jopy ahechasénte chupe. Ha upévo ha'ékuri hasýpe atopa la che costilla pehẽnguerã. Había sido che costilla mopeharã raka'e. Ha mba'éiko ja'éta che. La oñoirũrãko ndajahapukúi oĩ ojohegui. Che mba'erã raka'e. Héra nda'emo'ãi porãva ohendu che añónte tañandu ahayhuha ichupe. Oime ko'ã rupiete che kurundu apytépe oĩma korã mbytépe ndohomo'ãi mamove. Che mba'erãicha voi añangarekóva hese ndaikatuvéima ko che la ótrape ahayhu. Che korasõ opytu'u ama'ẽramo hese che mbarakare ha'e hese péina ajuhu. Péva ha'e la Kemillambái mba'epu ha péa ndapendegustái rupi mba'e la jajerurevétava. Ha che amigo la ñane mba'epu ñane mba'eteetéva Paraguái ra'y. akã koty osẽpyréina. Che Millambái ha'éngo onasepyre Alfonso Tranquera-pe aja, departamento de la Cordillera, cordillerano. Héẽ, club, club Guarani guágo, club Guarani gui ha'e iclub, ha umi club Guarani gua ogueru chupe peteĩ camiseta gui. Upéva che la ahecha ko televisión-pe hína. Upéva peteĩ gratitud, peteĩ recordación. Ha hi'ãiténgo la ikatúramo jaha ñamomaiteimi chupe ha ñame'ẽ chupe peteĩ pojopy ha ja'énte. Kemilla Mbái, ha'éngo hetápe opurahéi, opurahéingo ysyrýpe, ñande sýpe, ñande rúpe, ha ko'ág̃a oheka iñirũrãna, ohecha pyhare iképe. Tupañuelo, héra peteĩ chamame enterove oikuaa, doña Doña Bebita, doña Bebita de viuda de Escurra, don Porfirio Escurra che angirũ va'ekue. Oho ñane Doña Bebita-pe g̃uarã ñamomaiteívo chupe avei ha Tupã tome'ẽ chupe tesãi ha jaha jaha ikatuháicha ikatuha peve. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conservaré. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di. Porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me quedan nostalgias de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansias. Por eso es que lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Tu pañuelo, péicha héra péa ko chamame yma, ko'ã la yma guaréma hína, tradicional, auténtico chamame, ko'ag̃aitépe ojehayhu, oñehendu. Es un vicio de mal fin el de jugar, no lo niego, he'i péa hína, pe juego regua hína. Ha umi mitãme oñeme'ẽ pe oimeraẽ corredor-pema ko'ág̃a oĩ pe ohuga hag̃ua pe es un vicio de mal fin, péa ndopaporãmo'ãi pe pe oñenvicia pe mitã pe juego-re, porque ndoguerekóirõ la moneda ogueraháta pe isýgui ha ndoguerekóirõ pe isy oguerekóta pe pe ambue itiágui oimeraẽgui ogueraháta pe moneda ohuga hag̃ua. Todo el que vive del juego anda a la pesca de un bobo y es sabido que es un robo ponerse a jugarle a un ciego. Ha upéva pe juego de baraja, juego de, de cartas, péango diversionante arã, pero para los mayores de edad, ndaha'éi para las criaturas, para los para los jóvenes. Un padre que da consejo, y más que padre es un amigo. Así como tal le digo que vivan con precaución. Nadie sabe en qué rincón se oculta el que es su enemigo. Nde ndaikuaái moõpa nera'arõ hína la ndaicha'éiva nderehe. Sapy'ánte ko rei rovái ndaicha'éi, o sea, un cuento-re. Ha upévare nde eiko precavido he'i. Ha porque ndaikuaái mba'eichagua gente-pa oiko upégui he'i ningo. Pe machete 22-pe, upéi ahendúta angami'a. Nadie sabe en qué rincón se oculta el que es su enemigo. Ni el miedo ni la codicia. Tengo de el que nada debe, nada teme he'i. Nde la ndedevéido la autoridad-pe, ndedevéido mavavépe, niko mba'e mba'éi la ekyhyjéta. Ni el miedo ni la codicia es bueno que a uno lo asalten he'i. Así no se sobresalten por los bienes que perezcan. Ani la ahecharamo. Iporãitéko pe camioneta, iporãitéko pe colectivo, iporãitéko péa, iporãitéko amóa. Está sobresaltado nde, nde, nde ambicionaiterei, reipotaiterei ae. Al rico nunca le ofrezcan y al pobre jamás le falten. Péa oĩnte voi la ijararã. Ndikatúi la ndajajojáingo ni ndajajojamo'ãiko ko múndope. Entonces, ani la ñahecharamoitei la ijoguapy. No. No, no, ndaha'éi upéva ñande, ñande, ñande estilo de vida la jaikóta la tape porã rupi. Oikomi peteĩ atýkuri ha oiko ñemandu'a, ñemandu'a la ka'a árape. Enterovéko hi'ára, la ka'a hi'ára. Upéva el 11 de octubre kuri. Ha ore aty ka'a ñotỹharakuéra. Oĩ peteĩ ñe'ẽ poty ñahendukátava peẽme. He'íva péicha, Aguerohorymínte ko che ka'a ñotỹharakuéra. Ohechauka rupi ha'ekuéra ohayhuha hetãguakuérape. Iko'ẽ ha ipytũ ika'atýpe angirũ, oipotágui okakuaa tesãime pe imborayhu. Imborayhu he'i porque la ka'a oñotỹa ha'e ohayhu la ka'ápe. Omopotĩ, ohapyaty, omoñe'ẽ, ohetũ. Vy'águi opukavy ohecháramo hoky. Ha oñekytĩta vove ka'a rogue hovyũva mba'apohára oúva tapicha katupyry. Ko'ẽ mboyve osako'íma hikuái. Oĩva oikotúva revíro ha ambue katu okai'u. Ohóma pe oikytĩ va'erã. Vy'apópe oñepyrũ. Ohóma pe oguerojáva ha ambue ohovere. Ojehupíva roakua ári oñemokã porã hag̃ua. Upégui oñemboguejy ha oñembohyru hyakuã asýva mborovire. Upéi ha ombohyru, upéi oñembohyru he'i, ha oho nde rogavýpe ikatu hag̃uáicha torýpe Rekosidea, rekay'u ha reterere. Péa ha'e la ka'a, péa proceso de la hierba hína péa. Péa la ka'a, ka'a oguerekóva ojapo. Ha heta ndajaikuaáiva, hi'ãite arãngo jaikuaa ha umi mba'apoha, umi tekombo'ekuéra oĩva hína colegio agrícola-hápe. Ikatu va'erã ojapo ha ohechauka. Péa ko jaikuaáramo mante jahayhu, jaikuaáramo, Nde ne rembirekorã reikuaárã la emenda hag̃ua, si no ne remendambo'ãi. Aikuentave la ne remendái, la reikuaa'ỹre remendátarõ. Entonces, oiko peteĩ aty kuri, ha péa otro, otro aty oiko avei. Pe el once kuri oiko amo karai Héctor Fernández, polaco Fernández oguereko peteĩ óga kakuaa tuichapa jepe. Ha upéva peteĩ jetopa kuri ha ñame'ẽ ñande aguyje oho va'ekuépe. Ha upéi romog̃uahẽmo'ã hu'ã meve ave so'o ky'a je'u. Péako la paraguayo ko ñañembyatýva peteĩ asadito voi asado, pe asado tuicha oiko ha cerveza je'u heta. Aguyje enterove oho va'ekuépe. Ha upéi otro aty oiko jey upéva casamiento del Tarave. Ehekami ñandéve, omendáva ko Taravégui. Ha oiko peteĩ aty casamiento tuichapa jepe acha. Ha upéva oñemoĩ avei apu'apúpe. Amalicia Quintana, o sea Jambái ae, Jambái omoĩnte avei la imba'epy. Atención pido señores, atención ajerure. Amombe'umi peẽme el casamiento del Tarave. Ya pues que la mombe'úta mombe'úta enterave. El novio Anguya al padrino Amberé. Hetaite niko la gente ouvérõ niko. Mba'égui panicene si el músico kururu. Ipo una pieza mi corazón a picoreña besa la gente porque ha'e ha pamurei. Amo perepytemívo og̃uahẽ oguejy'i, ha upévare kururu osẽma ñemborari, ha upévare kururu osẽma ñemborari, ojapi chupe jy'y un sabio ñakãjoka tuichaiterei, ha imaliciosa ipoju'i tuichaicha ñarremanga, ndaipóri ha'eichagua kururúpe ñakãjoka. El sargento abanderado era Guasu, oúanga umi kurẽme reiasete anga ikutu. El jefe Nicolevo al fuego Caguaré, oh aprisionado al desgraciado me corre. Lorito ñenga toto y saiteo ña pintana, once mañana y a la alta autoridad. Tarabeo apacigua, entero cosa buca, apudo guiñatita y ponza guiñachara. Y la despedida, despedida, mere, mere, ve y cuando lo presente el casamiento el tarabé. Péagui oiko peteĩ aty ha oiko peteĩ casamiento che ha ha máva piko la novia, Tarave ha la novio piko Anguja ha la músico kururu che. Oupávo la gentekuéra ou jatyta, jatytángo ou hóga ijapére oĩ ou, porque he'i kachero la gente che. Bueno, oĩ ñanerenói ñahendukamína pe ñasẽta al aire ñanerenói el social situación de retiro al Blas Ayala. Buen día, buen día, buen día. Buenos días, profesor Rivero. Una vez más, saludo especial a ñanerendúva en toda la programación. A señor profesor, no hay por una situación especial ni nada. Próximo sábado ya posee mi encuentro de camaradas, amigos, y de hecho que hoy te invita a las campeonas también. Ha entonces upearã hína profesor la che motivo y aparte desearle éxito siempre en su programación y en todo en su mucha aventura personal también. Gracias, gracias, Soizar. Estamos nosotros agradecidos. La juventud tiene que estar agradecido a Blas Ayala por el esfuerzo, por el esfuerzo, por el sacrificio que él pone a, a favor de esa juventud que necesita una, una distracción sana. Que ellas, esas chicas que juegan fútbol, depende y por vicio, entonces el deporte es salud. Y todos los padres deben estar agradecidos al Judicial Ayala por llevar adelante esa, esa, empresa de jóvenes jugadoras de fútbol femenino ápe Kuruguaty. Heta ndoikuaáiva, ni mba'éichapa oiko, ni mba'éichapa, pero ojeiko. Upévare che kokueve che ogueruguare hikuái a los a las chicas de Pilar, estuve dándole una demostración de aprecio y compartimos una mesa con las chicas de acá y de allá. Ha péva mba'eguasu hína social. Estamos, están invitados entonces el próximo sábado es un acontecimiento especial para el Social Ayala y vamos a estar compartiendo, sin duda. Correcto, profesor, agradecido, agradecido y gracias por su palabra, gracias por su concepto hacia mi persona y así como siempre dije, llevo 11, 12 años humildemente allá profesor, pero de corazón y siempre dije, todo por Curuguaty, ¿verdad? Porque no es fácil, no es fácil. Ya, hay las chicas que están conmigo, lo que ellos practican el fútbol, se divierten, juegan y son súper campeonas. Entonces, eso es lo que estamos haciendo. Son la la rival en la República de Paraguay, por acá Brasil, próximamente ya está una competencia grande Brasil, profesor. Qué bien, En el campeón escuela. Sí, felicitaciones, felicitaciones, felicitaciones y como le estoy diciendo, péa Eina, para todos los padres, las madres deben estar agradecidos a Blas Ayala que él no escatima esfuerzo y a pulmón, ojapo hína la actividad y en fin, se merece toda la gratitud de las familias, padres y madres de las chicas que juegan fútbol. Porque péa ko nayma ndoikói akue pero ko'ág̃a oikoha pero oñemyakãrãngo oĩ'ango la iñakã oĩ'ã la hekombo'e chupekuéra. Y vinieron las chicas de Pilar, y una lástima que no haya tanto porque okýpe jave kuri ha pero hubo un gran encuentro, un buen, un buen relacionamiento entre las chicas de Kuruguaty y de Pilar. Ha he'iháicha Blas oparupiete oje oje ojekuaa hína péa ko tembiapo. Agradecido, Blasito, un abrazo fraterno, el amigo es pilarense y entonces vamos a dedicarte como nosotros conocemos una polca que se titula el un chamamé que se titula El Karão. Péango ñande ñande valle mante jaikuaa jeva Blas. Bueno, vamos a escuchar El Karão. Un abrazo, Blas. Muchas gracias por tu llamada. Un abrazo, éxito, el respeto de siempre. Amigos y camaradas que me quieran escuchar, voy a contar el suceso que le aconteció al Karão. Estando la madre enferma, remedios salió a buscar, encontró una concurrencia y allí se quedó a bailar. Bailando estaba en la fiesta con la guainita mejor, cuando se acercó un amigo y le dijo con dolor: Disculpe, amigo Karão, anive rejeroky, aru ndéve la noticia omano hague nde sy. No importa, mi buen amigo, el baile no he de dejar. Si. Si omanórõ ja omanóma, hay tiempo para llorar. Cansado al fin de bailar y llegando ya la aurora, él le dijo a su guainita: Mamoitépa oime nde róga? La dama le contestó: Che róga oĩ mombyry, ehosérõ che rendápe ehecha rag̃ue nde sy. Al oír estas palabras el karãu se despidió. Se fue llorando y diciendo: Mi madre ya se murió. Ko'ág̃a katu aháne avivi en los esteros ha upépe katu amoĩne para siempre luto entero. Por haber sido mal hijo, castigo le dio el Tupã. Le puso un plumaje negro y le condenó a llorar. Mario Bofill héra ko puraheihára ha ombopu ha'e ijatypúpe El Karãu. Péva peteĩ reclamo ahí péva ko ojehu pe tapicha ndohayhu porãi ra'e la isýpe, o sea ndovalorái la isýpe aje hasyete oho'eka pohã ha ndouvéi. Ha upévare ojejapo péva pe la leyenda, es una leyenda, upéva la oñemombe'úva aje. Ha he'ise Abel jaguerekoha hína el homenaje a Kemi Lyambay. Ja ñahendumína péva pe Oiméko ojehechauka voi ñande ñanderecha hikuái ajépa por internet ñanerendu avei ha mayma oñe'ẽsemíva entonces 0971 847 780 pe ha o sea 0985 95 95 88 upéva Radio Popular. Pe el 12, kuehe piko el 12, kuehe, kuehe, kuehe ambue, sí señor, kuehe ambue ha omboty ahí peteĩ ro'yvékuri. Péro nda, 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 ndaha'éi la ijaty guasúva lo mitã ko'ág̃a ojejopypávo hína. Oiko pe apañuãi ápe ha pépe, ha ambue tetã guasúpe katu ojojuka voi trato guive. Ha entonces umía umi mba'epúre ndoikói la farra. Ág̃a ja ñandéko en cualquier momento jafarreakuaa ja. Odepende hína este Luis, Luis Alfonso, profesor Este, mba'éicha era profesor? Lorenzo, umía ña, ñandénte jajapo la vy'ái oĩngo peteĩ che angirũ. Entonces, ñamomba'eguasu ñaína upe ko Radio Popular rupive ñag̃uahẽ pene rendápe. Ha avei ñame'ẽ ñande aguyje karaikuéra omyakã va'ekue péva ko ñepyrũmby aje ñande Radio Popular 95.5. 19 arýma ha'ekuéra omboty. Ñahendumi la, ñahendumi la. Y a propósito del aniversario 120 de vida institucional del Club Guaraní, un homenaje que fue realizado a un emblemático hincha aborigen que usted lo conoce, que todos los conocemos. A ver. A ver. Una idea, ¿verdad?, compartida por parte de todos los hinchas, ¿verdad?, principalmente los integrantes de la batucada, ¿verdad?, de la murga aurinegra, ¿verdad?, quienes nos autoconvocamos, ¿verdad?, el día de hoy para homenajearle, aprovechar por nuestro aniversario, homenajearle al señor Kemil Yambay y también como parte de nuestros festejos, ¿verdad?, como de nuestro aniversario, ¿verdad? Son un baluarte de nuestra historia, nuestra música paraguaya, y tenemos el placer de que sos hincha de Guaraní, don Kemil. Venimos así nosotros de corazón también a dar nuestro, nuestro apoyo para vos, don Kemil, y siempre mucha fuerza para seguir. Eso es lo importante. Gracias. En realidad los muchachos escuchan mucha polka y siempre nos acordamos de Don Kemil por su autoría de la música de Guaraní Campeón y la polka y todo eso. Entonces, venir a darle un homenaje y regalarle una camiseta para que se acuerde también de nosotros. Y es un grande, es un ídolo para nosotros, siempre le tenemos ahí en alto. Más por las músicas que hizo para Guaraní y por ser hincha de Guaraní también. Guaraní es un club grande. Ejemplo, ejemplo de la hinchada del Club Guaraní, ejemplo debe ser así. Aquí también hubo, este ya se fue, y después el reconocimiento póstumo, pe omano rire ojehecharamo pe, upéva héra póstumo, omano rire. Ha oĩ peteĩ, hay un deseo y hay una verdad. En vida, hermano, en vida. Upéva ñame'ẽrã pe ñande, ñande rúpe, ñande sýpe ha maymávape, ha tapicha ojapo va'ekue ñane retãre peteĩ mba'e guasu, upéva oikovépe. Aikove reheve hi'ã he'i oĩvo peteĩ purahéi, upéva ñahendu kata'ỹgamie. Ha ha'ese hína pe ñane angirũ Fito Dalmau ko heta oiko pérupi okorre, omombe'u, ojapo tembiapo avei ñemombe'u ha oipotágui ojeiko ojeiko porãmive aje ande. Ha pévape apañuãi guasu oikóva amo ka'irã Paraguaýpe umívango naiporãi, umívango naiporãi ha la naiporãiva ndopaporãi. Ha oĩ heta a lo mejor oĩ oho ohóva vyroreíre ha ambue katu oho con razón, pero oĩramo pe pe atýpe, péape ngo Martín Fierro he'i voi, no es no es en grillo ni en cadena lo que usted penará, sino en una inmensa soledad y un silencio tan profundo que es parece que en el mundo es el, el único el que está ahí. Nde la reiméamo pe kotypýpe he'i a lo mitã. Ndaha'éi la nde raháta hikuái ha nde jokua cadena-pe, porque yma upéicha ndajeraka'e. No, no es en grillo, ha oñengrilla he'i oñemoĩ pe ipýre hetymáre pono voi oguata. Upéicha va'ekue. Ha ko'ág̃a ndaha'éi upéicha he'i. Sino nde raha hikuái ha nemoinge peteĩ kotýpe ha upépe neño. Ha upéva upéicha arã kuri, pero había sido hetaiterei voi hikuái. Ha upépe ja oikóma la apajuãi. Ha umi entero oiko hína ñane táva, ñane ñane retã Paraguáipe. Mba'e ñahendu ñande hína ra'e el homenaje a Kemil Yambay. Ñanemandu'amína avei peteĩ homenaje póstumo oĩ ñane angirũ don Porfirio Urbieta Olmedo, Akuruguaty he'i. Oĩ ojapo va'ekue ha'e peteĩ tembiapo peteĩ ha upéicha oĩ héra. Ñahendukamína avei, oiméramo rereko nde nde akã kotýpe, osea la nde aparato kotýpe. Ñahendukami, don Porfirio Urbieta mama ipehẽnguekuéra ko oĩ gueteri oikovéva, ha entonces ñanemandu'ávo hese ñame'ẽrã ñande aguyje. Tapicha. Péina amondo ko che purahéi aipota maymáva pehendumi. Péina amondo ko che purahéi aipota maymáva pehendumi. Uruguatygua peiméva entero, peẽme amondo ko che maitei. Ndaikatúi rupi oiko tesaráipe mombyry opytáva pueblo guarani. Ciudad de Asunción-gui mombyry va'ekue ko'ág̃a g̃uarã ro'ag̃uíma opyta. Ciudad de Asunción-gui mombyry va'ekue ko'ág̃a g̃uarã ro'ag̃uíma opyta. Jareko rupi tape iporãva, mombyry mbyry pya'ete jaha. Yvytu kangy ñaguarĩ torýpe Kuruguatygua jahecha hag̃ua. Kuruguaty pueblo cuna de un héroe ku Capitán Troya onace hague. Kuruguaty pueblo cuna de un héroe ku Capitán Troya onace hague. San Isidro oiko vy'a. 14 de mayo día la independencia, 15 San Isidro oiko vy'a. Oñuã torýpe umíva umi ára, desfile de gala estudiante-ta. Tercera división de caballería Kuruguaty pueblo ombojegua. Ha ojapo va'ekue karai Porfirio Urbieta oikovépe he'i Kuruguatygua peiméva entéro peẽme amondo ko che maitei he'i. Ndaikatúi rupi oiko tesaráipe mombyry opytáva pueblo guarani. Mombyry opyta va'ekue la Kuruguaty. Ko'ág̃a temohi'ag̃uimba porque oĩma tape atã aje. Ha upévare ha'e ojapo péa la ko opyta apy'apúpe ha ñahenduka. Maymáva Kuruguatyvápe he'i voi. Ohóma iñirũ ombopu va'ekue arpa hendive karai Antonio, Antonio Vega, Antonio, Antonio ha oime mba'éicha ikoha ñane angirũ Gervasio, Gervasio Candia he'ipy ohungapa guive ko'ág̃a oime ojoapypa jeýma hína he'i. Cualquier momento Gervasio ñambopúta pe ñande ñane mba'epu ha javy'a oñondivepa. Ha upévare ha'e hína kuri karai este Fito Dalmau niko oho kuri ha ndojejapói chupe la upe riréma ojejapo chupe la purahéi. Péro oĩ peteĩ purahéi A mis amigos peteĩ mba'éiko ha'e héra Carlos ndaha'éi Carlos oĩ A mis amigos. Péa ojapo amoite péa, péa reikuaa moõguápa, Mburukuja, Corrientes. Upépe Mburukujápe oĩ peteĩ, Mburukuja héra peteĩ pueblo ápe Corrientes-pe avei. Ha upéa Carlos, Carlos, Carlos piko ndaiko máva Johnson, Abel che pytyvõmína, mba'e jeko la héra. Ne'ĩra aiko retopa che ojapo a mis amigos. Juan Carlos Jensen. Péiko la hasýva. Juan Carlos Jensen ojapo. Ñahendumi. Cuando estoy con mis amigos, con ellos, los queridos de mi alma, se me hace hermosa la noche, me lleno de paz y calma, me quedo así, sin reproches. Se me hace la luna llena, florezco en la madrugada y la garganta me pide con urgencia renovada un vino con guitarreada. Y es que me gusta juntarme y con ustedes me hallo, con la música que amamos, la que estamos escuchando, pero solo con ustedes, mis amigos, conversando. Que puedo andar por el mundo y llenarme de distancias, andar tan lejos a veces donde la vista no alcanza. Pero los ojos que tengo para ver a mis amigos, yo no los tengo en la cara, miran desde los recuerdos, a través de la nostalgia, y miran aunque no vean estos mis ojos del alma. Que ya no estoy como antes, que no vengo algunas veces, que me andarán extrañando igual que yo extraño a ustedes, pero en noches como estas estoy pagado y con creces. Que no se mueran los días que han de venir todavía, que no se apaguen las noches, las tardes, las madrugadas, que sea siempre una alegría la amistad bien entendida de vinos y musiqueadas. Y que ustedes, mis amigos, los queridos de mi alma, perdonen si alguna vez los ofendió mi palabra. Seguro fue sin querer, pues aquel que quiere bien jamás ofende ni daña. Y si algún día me voy, de donde nadie regresa, sepan que mi testamento guarda un enorme tesoro que no pienso regalar. Yo me llevo mis amigos, porque los quiero conmigo a la hora de la verdad. Son ustedes mis testigos, nadie más. Día de Juan Carlos Jensen, él es de Mburukuja. Mburukuja es una ciudad de la provincia de Corrientes. Ha upépe ha'ekuéra ojapo avei la festival del Mburukuja. Ha ha'e upépe kuri la ijára. Ha oĩ peteĩ mburukuja mba'e teetéa voi la la purahéi. Péro upéi upéi upéva ñahendukáta. Ñahendukáta porque iporã. La iporã ñahenduka'arã. Péango upépengo peteĩ la Mburukuja peteĩ pe pueblo pe Ygatimícha oguereko peteĩ laguna pe mbytépe. Ahendu ha aguerohory mama Ygatimigua oiméramo che rendu, aguerohory che ha amombe'u enterovépe jaguerohory'arã. Pe jekupyty pejapóva hína, pejapóva hína a pemopotĩ hag̃ua, pemoporã hag̃ua pe y, y aty, laguna, oĩva hína pe pende táva mbytetépe, upévare peñangarekotaha iporã. Upévare aguerohory penendie ha hi'ã pe peroguata jekupytýpe enterove pe pemopotĩ, pemoporã ikatu hag̃uáicha maymáva tapichakuéra ohóva pende távape ovy'a penendie, pórke mba'eguasúpe iporã voi pende távape jeike pe yvyraty pejapóva, yvyra ñeñotỹ pejapóva aréma, ha ko'ág̃a tuichapáma oho hína ipy'a mba'eguasu. Ha maymáva tavaguápe avei ha'e de que jajokupyty'arã maymáva tapichakuéra ha mba'éichatamora'e upépe Ygatimíme heta oĩ oñotỹa ka'a hína, heta oĩ oñotỹa ka'a, avei heta oĩ omba'apóva pe pe káva la reina ñembohógape, péango embohóga'arã, ha'ekuéra ngango oho oike guyrakuápe, takurukuápe, oimehápe oike, porque ndahógai, entonces jejapokã chupe la hogarã. Ha'ekuéra opagáta pe alquiler, opaga voi katu. Ha entonces upéva upe jehepyme'ẽ nde reg̃uahẽta, og̃uahẽta ndéve hína, porque nde ejapo chupe la óga ha eñangareko hese. Aníkena jahapy, ani jahapy la káva, káva aty oĩramo oike sapy'ánte ha'ekuéra ndahóivi anga'u oike ñande rógape, ñane kosináme. Ápe oike va'ekue Benito Castillo kosináme peteĩ káva aty ajéva nde. Ha upéicha, ñande ñaiko va'erã jekupytýpente voi. Día Mundial de las Abejas niko kuri oiko pe el 20 de mayo-pe ore. Sí, upéva el 20 de mayo. Upéva ñaromandu'a kuri. Tarefero, tarefero ko hína pe tapicha omba'apóva ka'a ñe ka'a apópe ja'e porãva hag̃ua. Porque la ka'a oĩva pe nde rejapo va'erã oguereko peteĩ mba'e oguereko la heko mba'éichapa jajapo va'erã la ikatu hag̃uáicha upeire ja'u chugui la cocido ha la terere. Ñambopu va'erã peteĩ el tarefero ha pévango ojerohory, ojerohory oñemomba'eguasu ha ñande ñamomba'eguasu va'erã avei. Ha aníkena nde tapicha remba'apóva voi hína ejeheja pe tembiapógui. Ndaipukúingo añete, ndojehepy ndojehepyme'ẽporãi la omba'apóvape, porque la ka'a repy voi noĩporãi, ajéva nde. Ha entonces, pero ñañoaguantáramo jaha hese, ha peteĩ tres, cuatro meses ko la oñemba'apo hendyháicha oĩ la ohayhúva karai Miguel, Miguel Villalba oĩ amoite karai Panfilo Portillo, umíva ifamiliakuéra oĩ. Ahendu la proyecto porã oikóta ápe ñande táva ypýpe, Colonia Fortuna-pe oikóta peteĩ peteĩ ka'a ñeñoty guasu hína ko ary oúvape. Tarefero de mi región, ñahendumína ha'ekuéra mba'éichapa ome'ẽ ñande aguyje ijay. Ha? Ñahendu katu, upéva hermana Vera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay. Lindo de más, la esperanza verde que la tijera pone a tus pies, el reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión allá en un galpón, y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Vera, son intérprete de esta de este chamamé allá, mba'éichapa la omombe'u péa Congreso Nacional de la Yerba-pe kuri oñe oñe Vamos a saludarle a la doctora Miriam, Miriam Raz, ella es directora, gerente, propietaria de Pajarito, de la Yerba Pajarito. Ayer tuvieron su fiesta. Kuehe ojapo hikuái Paraguaýpe peteĩ aty guasu ayer. La La tierra nos bendice con su regalo más noble y se, se volvió parte de nuestra tradición. Feliz día. Nosotros también estamos, celebramos el Día de la, de la Hierba. Y ahora lo estamos haciendo por radio 95.5 Popular FM. Vamos a dedicarle a la doctora Miriam Raz este tema musical, Forastero, no, Tarefero, otra vez el mismo tema de las hermanas Vera, un chamamé que relata la vida del tarefero. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay. esperanza verde que la tijera pone a tus pies, el reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión allá en un galpón. Y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y peñones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Y las felicidades a la doctora Miriam Rat. Esta es una música correntina, la gratitud para los para los que trabajan por la hierba. También va nuestro cordial saludo a la Asociación de Yerbateros de Canindeyú. Y así estamos en nuestra programación dedicada a los trabajadores de la hierba. Ko'ápe, che avy'ave, vamos a buscar un tema que también relata la vida de los trabajadores. Ko'ápe, che avy'ave. Así vamos a escuchar. Estamos buscando, estamos buscando, estamos buscando. Ko'ápe che avy'ave, umi pyta Avarekágui. Ndo'ái tata che reságui, heko guapy che rete. Vaípa aikorõ guare, ndahechavéi ni che ke. Maymarõite che rapépe hokypu py'apavẽ. Ñandejárante raka'e che sãmbyky che reru, che rekove amboytu añaraitýgui aveve. Yma ymave guare teko asykue che reja, veneno rykue hypáma che myakãnga umi va'ekue. Ko'ápe ko che ahendu música pymemetéva, umi guyra oñe'ẽva ha oguerúva pytu'u. Oiméma kaguarandu ha umi jaku hetakue, okokoréma óga jerére hesakãvo ko'ẽju. Ikangymíva yvytu ou amo mombyrýgui, ogueru ka'aguypýgui obrajero ha chapu. Kyre'ỹme ñahendu tapicha oharyvóva, umi yvyra iporo'óva oipotágui upe viru. Taguato ahendu oñe'ẽ kuarahy oikepamívo ha jasy hendy tinívo ojahe'o g̃uaig̃uingue. Karãu ave oñe'ẽ tuju vai piritýre imandu'a jeysýre ha ombyasy ñaña hague. Ha todo pe pyhare guaikuru opurahéva Chicha ho'úrõ ndokéiva osava oikojoaite Iñapesãmba ojuehe ha ojeroky umi kuña Ñahendu omopararãva pe guasu pysãpẽngue. Ha sábado ka'aru ka'aguygua osẽ okáre Ijatypa karreriápe ha oiko ku talla ayvu Jamoiko mbarakapu jeroky katu ipahápe Ñaroko'ẽ ñemongetápe cháke ñara'yrusu. Guahóvio hua'imbaite oĩháicha estanciero, alambrador ha carrero mitã mañero meme. Kuña apytépe oike tojerokýke la ipúva, ñahendúma omombe'úva Salomón rekovekue. Ko'ápe che avy'ave ambiriki che resãgui, umi mbopiha pirãigui mombyrýma ajere. Florida-pe aime yvágapype rõguáicha, ko'ẽre aveve guyráicha che mboriahúrõ jepe. Ko'ápe che avy'ave ha upéva ko haimete la ñande jajapo va'erã ñande ndaha'éiva ñande rekove heñoipyre ápe táva Kuruguatýpe aja ñande mombyry jajúvape péro ko'ápe javy'ave ha jaheja ndajahejái ko tesaráipe la ñande ñande valle péro ha opárupi péva ojehu ndaha'éi Adiós ciudad de Mercedes. Umi correntino oĩ peteĩ táva hérava Mercedes. Ha péva peteĩ mercedeño ojapo va'ekue péva ko táva. Adiós ciudad de Mercedes. Lo de yma guare, upéicha héra peteĩ aty, peteĩ tapichakuéra musiquero, chamamecero, ojapo péva ko purahéi, opurahéi voi ave. Retopa ha'órantema jokuáita yvytu pepóre ha og̃uahẽta Nosotros ñane que llevamos la angirũ. boca florecida por decir cosas bellas y cantar al amor. Nosotros que heredamos la voz enronquecida de los que ya cantaron con su fibra mejor. Venimos desde abajo, del fondo de la vida, empujando este sueño viejo, macho y cantor de pisar algún día la tierra prometida, donde tengamos casa, pan, música y amor. Perseguido por la suerte de mi destino implacable, yo siento que al alejarme del pago de mis quereres, una tristeza me hiere muy hondo en el corazón. Al decirte en mi canción, adiós ciudad de Mercedes. Mi último pensamiento te dedico en la partida con la queja más sentida que lanzar el alma puede. Adiós digo a tus mujeres y a tus recuerdos queridos, repitiendo entre suspiros, adiós ciudad de Mercedes. subido a las torres de piedra rosada que tu fe cristiana supo levantar, como cuando chico tiendo la mirada buscando tu norte y empiezo a soñar. Por los ojos altos de tu madre patria, te adivino tiempos de justicia y paz. Será porque en tu alma sesquicentenaria brillan los espejos del viejo Iberá. Que el alma celeste de tu gran laguna se abra hacia el futuro en fragante Irupé y en la cama verde de sus embalsados fecunde su sueño. El Yasy Yateré. Que al mosquiterío de tus malezales se lo lleve un viento de prosperidad para que en la taipa de tus arrozales se embolsen sudores que se han vuelto pan. El copete rojo de los cardenales prenda fuego al monte de tus ñandubay y el sol guarecido en tu leña campana entibie los julios de tu ancianidad. Que el vellón precioso que anda en tus majadas nos regale siempre un cordero pascual mientras se escarmena, se hila y se ovilla la sabiduría de tu gente abajo. Que entre tanta hacienda que embarcan tus menchos, no se vaya nunca ese toro ñaró que anda en tus asados y en patios de orilla saca polvaredas si hay un acordeón. Que el genio festivo que baila en tu sangre, el que chacotea en la comparación, relate en compuesto cada sucedido y escriba la historia de nuestra emoción. Pues necesitamos saber lo que fuimos y hallarle a la vida su precio y sabor. Solo si sabemos de dónde venimos, seremos capaces de andar sin tutor. Que ese temple gaucho de tu hombre de campo, que es garra, coraje, trabajo, honradez, sobe tu esperanza que estudia y progresa y trence tus esfuerzos con ganas de ser. Que tu artesanía de hierro forjado, que guarda entre rejas tu faz colonial, no encierra a tu gente en lo que fue el pasado, aunque la defienda de la novedad. Que tu sentimiento religioso de antes se retorne y haga la comunidad de fe, de esperanza y servicio fraterno para cada barrio, paraje rural. Que las cuatro rutas que te tironean, con sus cuatro rumbos que duelen en cruz, te acerquen el pulso caliente del mundo, mientras se reparte en tu mansa quietud. El silencio quieto de tus pedregales se vuelva cantera, camino. Péicha ojapo péva peteĩ mborayhu avei la itáva Adiós ciudad de Mercedes heta. Ha ñande ñande purahéi apoharakuéra niko heta opaichagua oĩ. Laureano López oguereko upévape virtud upéva Tupã ome'ẽ chupe, avei Luis Alfonso, avei don Porfirio, ha ambue mba'e mbopuharakuéra ojapo katuetei la purahéi ha la oñandúva ohai kuatiáre ha upéi omoĩ chupe la purahéi. Ha ñande avei la tavaguaháicha ñahendu ha jahayhu, porque la mba'e mbopuhára ndaipóiramo, ndaipóri ndaipóri vy'a. Upévare kuri pe aty oiko va'ekue ka'a ka'a ñotỹharakuéra pe el día de la hierba, oho Analía, Analía González Coronel, oho avei Karen, karai Polaco rajy, ha opurahéi ore, mokõi kuñataĩ, mbohapy kuñataĩ opurahéiva hikuái, ha upéva romomba'eguasu, upéicha rupi la rovy'a ha ajévante, javy'a enterove la oho va'ekue ovy'a. Ha ja rog̃uahẽtama hu'ãme la ñane rembiapo. Péva la ja'e'arã de que ja jaguerohory va'erã la ñande táva, la ñande táva pyahu ha avei Upéva la jajapo va'erã ñande. Entonces, jahámarõ ñaína ña oĩ peteĩ purahéi ojapo va'ekue che Kuruguatýpe, che Kuruguaty, ñande táva Kuruguaty, el himno nacional de Kuruguatýpe. Ñamomaiteívo mamá Kuruguatyguápe péa ko purahéi. Jaikuaákena ñane angirũkuéra, ñamomaitei avei mamá mbopuharakuéra toikuaákena che Kuruguaty, porque oñembopuhápe hína lo mitã ojeruréta nde che Kuruguaty. Ág̃a sábado oúva ñañohendu jeýta, aguyje peẽme ha tapehasa porãite ko ára ko'ã. Che Kuruguaty. Rohechaga'úgui che Kuruguaty nde rehechahóva, Ijohápe kóva kunu'ũraity roheja guive. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñaimo'ã ikangýva, Márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme rohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére, Ka'aguy yvate ahami aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre, Ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe, Pévare ty'ãime aipo'o yvoty nde amyapesã. Rasave aipota oikomi nde réra okára potýpe, Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta. Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeg̃uáme, Aiko reipo'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã.